des morceaux en fait d'une cantate qui a été réalisée sur le premier texte d'État de siège dont René vous a parlé à l'instant, que en fait Darwish avait mis en circulation sur Internet, et c'est comme ça que nous avons eu ce texte en main. Et il nous a semblé à nous, c'est des Canailles, qui est un groupe de chants amateurs de la région liégeoise, il nous a semblé vraiment important de travailler ce texte, de le mettre en musique et de l'interpréter en solidarité avec cette cause palestinienne qui nous tient à cœur. Alors pour le mettre en musique, effectivement, comme René Mousset l'a dit, nous avons eu un concours prestigieux, celui de Gareth List, qui est maintenant arrivé dans la salle et que je remercie, et qui a écrit cette cantate État de siège, qu'il a travaillé avec nous. Pour un groupe amateur, c'était un travail très difficile, mais le texte de Darwish est tellement fort qu'il pouvait nous porter dans ce travail. Nous avons fait ça à partir de 2002. Nous avions eu l'accord de Marco Darwish pour effectivement travailler et diffuser cette cantate que Gareth List a également alors travaillé avec des musiciens et des chanteurs professionnels et qu'il a aussi interprété ici lors du Festival de Liège. Nous allons donc nous réinterpréter des morceaux de cette cantate. Vous n'allez pas voir la cantate et entendre la cantate en complet, tout simplement parce que c'est un gros travail pour un groupe amateur comme le nôtre. Mais je suis très contente avec tous mes camarades de CD Canailles de vous dire que nous avons pu rappeler des anciennes canailles qui sont venues vraiment avec plaisir rechanter État de siège pour vous. Nous avons complété la cantate, comme le disait René, par une série de textes d'État de siège, mais aussi d'autres poèmes de Darwish, qui vous seront lus par Pierre Dorsey, qui est comédien. Enfin, vous entendrez aussi une chanson d'une auteure palestinienne, Souher Hamat, Ce que je ferai, que nous avons cru pertinent de glisser dans l'ensemble des textes et des chants que vous allez entendre. Voilà, nous sommes très très heureux d'avoir reçu cette invitation des amitiés bengo-palestiniennes pour venir vous présenter ceci, qui nous permet une fois de plus de dire non aux atteintes à la liberté, de dire non à ce génocide lent du peuple palestinien et de clamer avec vous notre solidarité avec le peuple palestinien en respectant les traces ô combien humanistes de Mahmoud Darwish. Je vous souhaite une bonne soirée. Ici, sur la pente des collines, face au crépuscule, face à la béance du temps,
près des vergers à l'ombre coupée. Nous faisons ce que font les prisonniers, ce que font les chômeurs. Nous cultivons l'espoir. Le siège, l'état de siège, c'est attendre. Attendre sur une échelle inclinée au milieu de la tempête. Seul. Nous sommes seuls jusqu'à la ligne. Si ce n'est la visite des arcs-en-ciel. Un pays qui s'apprête à l'eau. Nous devenons moins intelligents. Nous devenons moins intelligents. Car nous étions l'heure de la victoire. Car nous étions l'heure de la victoire. Au mur une tasse de camomille chaude à la main. Il pensait à son avenir. Oh,
Arbre, mon amour, soit pierre, humide, soit pierre. Et si tu n'es pierre, mon amour,
soit l'une dans le songe de l'aimé. Ainsi parla une femme à son fils qu'on enterrait. Si tu avais contemplé le visage de ta victime, réfléchis, tu te serais souvenu de ta mère dans la chambre à gaz. Tu aurais délaissé la raison du fusil et tu aurais changé d'avis. À un gardien de prison, je t'apprendrai l'attente à l'entrée d'un café. Tu pourras sentir ainsi les battements de mon cœur plus lents, plus rapides. Tu découvriras comme moi le frisson. Prends ton temps. Tu siffleras peut-être comme moi un air migrant, une peine andalouse dans une ritournelle persane. Le jasmin te fera mal et tu t'en iras. À un autre gardien, je t'apprendrai l'attente sur un siège de pierre. Nous pourrions échanger nos noms. Tu pourrais trouver une ressemblance subite entre nous. Tu as une mère. J'en ai une. Nous avons la même pluie, la même lune. Mes amis me préparent toujours une cérémonie d'adieu, une tombe confortable à l'ombre d'un chêne, une stèle en marbre inaltérable. Mais je les précède toujours aux funérailles. Qui est mort aujourd'hui? Qui? Calme. Les soldats veulent aujourd'hui écouter les chansons que les martyrs ont écoutées et qui sont restées fraîches comme le parfum du café moulu dans leur sang. Nos tasses de café, les oiseaux, les arbres verts aux ombrages bleus, le soleil qui saute d'un mur à l'autre comme une gazelle, l'eau des nuages aux formes infinies dans ce qui nous reste de ciel et bien d'autres choses encore dont nous nous souviendrons peut-être un jour. Montre que ce jour est fort, resplendissant, et que nous sommes les hôtes de l'éternité.
l'immortalité. Car j'aime la vie sur terre parmi les pins et les figuiers, mais je ne peux y accéder. Aussi ai-je visé avec l'ultime chose qui m'appartienne, le sang dans le corps. Le livret était vert autrefois. Et le ciel, une forêt bleue. Était mon amour. Qu'est-ce qu'il a changé ainsi ce soir?
Ils ont stoppé le camion des ouvriers dans un tournant. Calme. Ils nous ont placés face à l'est. Calme. Mon cœur était un oiseau bleu autrefois. Et tes mouchoirs étaient chez moi blancs, mon amour. Qu'est-ce qui les a souillés ainsi ce soir? Je ne comprends rien, mon amour. Ils ont stoppé le camion des ouvriers dans un tournant. Calme. Ils nous ont tous placés face à l'est. Calme. Je te donnerai tout. L'ombre et la lumière. La lune et noce. Tout ce que tu désires. Un jardin de figuiers et d'oliviers. Et le soir, comme à l'accoutumée, je te rendrai visite. Je rentrerai en rêve par ta fenêtre. Je te lancerai des fleurs de samba. Ne m'en veux pas si j'ai quelques retards. C'est qu'ils m'auront arrêté. L'oliveraie était toujours verte. Était, mon amour. 50 victimes l'ont changé en bassin rouge au couchant. 50. Mon amour, ne m'en veux pas. Ils m'ont tué. Tué. Et tué. Thank you.
inscrit. Inscrit. Je suis arabe. Le numéro de ma carte, 50 000. Nombre d'enfants, 8. Le 9e arrivera après l'été. Et te voilà furieux. Inscrit. Je suis arabe. Je travaille à la carrière. J'ai 8 bambins. Leur galette de pain, leurs vêtements, leur cahier d'écolier. Je les tire des rochers. Et te voilà furieux. Inscrit. Je suis arabe. Sans nom de famille. Je suis mon prénom. Patient infiniment. Dans un pays où tous vivent sur les braises de la colère, mes racines, avant la naissance du temps, elles prirent pied. Avant l'effusion de la durée. Avant le cyprès et l'olivier. Avant l'éclosion de l'herbe. Mon père est une famille de laboureurs. Ma maison, une hutte pour gardien en tronc et en roseau. Sans nom de famille. Je ne suis que mon prénom. Inscrit. Je suis arabe. Mes cheveux couleur de charbon. Mes yeux couleur de café. Signe distinctif. Sur la tête, un kéfier au cordon bien serré. Ma paume est dure comme de la pierre. Elle écorche celui qui la serre. La nourriture que je préfère, c'est l'huile d'olive et le thym. Mon adresse. Je suis d'un village isolé où les rues n'ont plus de nom. Et tous les hommes à la carrière, comme au champ, aiment bien le communisme. Inscrit. Je suis arabe. Et te voilà furieux. Inscrit que je suis arabe. Que tu as raflé les vignes de mes pères, la terre que je cultivais. Tu nous as tout pris pour la survie de nos petits-enfants. Hormis le rocher que voici, mais le gouvernement va le saisir aussi, à ce qu'on dit. Donc, inscrit en tête du premier feuillet que je n'ai pas de haine pour les hommes, que je n'assaille personne, mais que si j'ai faim, je mange la chair de mon usurpateur. Gare à ma colère. Parents, une maison,
La maison a une porte, deux fenêtres. En mer, un bâtiment de guerre fait la chasse aux piétons sur la plage. Mais la fillette en réchappe de justesse. Une main de brume, une main providentielle l'a secourue. Elle crie. Papa, papa, lève-toi, rentrons. La mer n'est pas pour nos semblables. Gisant sur son ombre dans le tourbillon de l'absence, le père ne répond pas. Sent dans les palmiers, sent dans les nuages. Sa voix l'emporte plus haut, plus loin que la plage. Elle crie dans la nuit des Landes, mais nul écho à l'écho. Elle deviendra alors un cri éternel. Quand les avions reviendront bombarder une maison avec une porte et deux fenêtres.
verte la terre de mon poème. Vert. Oh. Lentement, je la mets, pareil cri. Lentement. À la cadence des mouettes pour les livres de la mer, je la mets par écrit et je la lègue à tous ceux qui s'interrogent. Pour qui chantons-nous lorsque la salinité se répand dans la rosée ? Verte, dans le livre des chants. Je la mets par écrit sur la prose des épis. Loup, pâle, comme moi. Chaque fois que j'ai fraternisé avec un épi, chaque fois que je me suis lié d'amitié avec un épi, j'ai appris la survie auprès du néant et contre lui. Je suis le grain de blé qui est mort pour reverdir, et ma mort recèle quelques vies. Donc, inscris que je n'ai pas de haine pour les hommes, que je n'assaille personne, et que si j'ai faim, je mange la chair de mon usurpateur.